başladım. Animeli bir şeşten folklor ensemblinə, Aqqal Faq deyən folklor ensemblinə alıb barıb. Minanda şeflə başladım. Minanda beytlər, minajetlər, şeflə başladım. Biz ailə bilən televizor qarağanda Анда біз реклама көрдік, міне шындай проект болады. Вақыт ұзғаш бізге шалтыраталар. Айталар, міне сіз кастингка өттігіз Голос дети проектында, міне шылай-шылай. Біз шатландық. Мені мәне ойлады енді бізіне ялған ойлар мы, розыгрыш мы бұл. 10 мың заявкадан 500 бала кастингка өтті. Шылар арасында мен. Айдагыз, мен сізге жырлап көрсетем. Созвездие Илдызлықта мен гран-при алдым, су бойлап деген жыры. Айдагыз, мен сізге жырлап көрсетем, деп жырлап көрсеттім. Бірінші куплетіні жырлап көрсеттім де. Алар еттілер, айда тағын жырла, бізге бек ұшады. Хам жырла бітірдім, давам еттім. Хам, біз ғайлы білен мақсатыбызға еріштік. Татар жырны жырладық бірінші каналдан, бірінші сахнадан. Сәйдәні тәрбейлерге тұршабыз үш негізді. Біріншіден ол мұқмир мұсылман қызы болар. Хам өзінен дейін білерге тілін, сәнғатын, әдәбиетін білерге тиіш. Хам шушы Татарстан өзіміздің үйімізде ешеп, Татарстан Рәсейде, шоңа көре Рәсейінің ватан боларақ көріп, ол ватанлы кіші боларақ еш. Біз енді ойладық, мұна шыққанда да өзіміздің татарлықны көрсетейік дегені. Әлбәтте, сөйлешіске костюмда шығыр ең, анда запрет сразу. Украинский голоста запрет юк, анда шығалар ең. Значит, сапагені салыбырғытырға, красовки кейлерге, анда руководствоға кіріп, неше кенде татар, халық жүрін, сіз нәрсейінде кроссовки бөлін жұрлап, сіз бет, мұнда... Татар не паймут бөлінен арасын. Өзінің бар тіге Құдай тағына берген табиғи тен бірі. Хам шуны мәне біз үнді өзгәтмейші, аны ұғатмейші, сындырмейші, біз қаппараға тұрышамыз. Хам мәне тәртейп FM-да болғанда дағын сізнің сұралын қойдылар. Яғни Facebook-тады журналистлар арасында дей барасын, шынды бәхәс дей. Мәне бірінші каналының сәхнәсінде шул татар қызын, татар жырбілен көрсетмәселер, өзі біздің татар халқы көрмәс мекенін. Біз бір бақсан, аның жырлаған жырлары YouTube-та бік көп. 30-40-та яқын еме. Міне, бірсі көрсе бетінде, мүкеп бән кеттің екенде, екіншісіне айтып маңда еме, бұла бетінде. Лекен міне, аның шул су бойлап деген жыры, міне, бір ел ішінде, яңасы енді міне, клип деп айтамыз. Ол 2000-3000 халықны жәліп еткен кішейінде, қарағанда. Бұл біріншіден телевидеоның мұны күшіндерін көрсетті, емі бөйтінде мәғлумет деген әбір кетті біріншіден емі. Екіншіден міне, біздің татар халқымызның, бұл бүтін халықтарында шулай дүрінді, психологиясы емі. Міне, нендейдір үстен, кімдір оның ижадын, абыройын көрсетмесе емі, әйтелер бен, өзінің ватығында пиғамбәрі жоқ деген шекілді емі. Міне шулай шыққа бетабыз. Біз бұл рәуіште өрнеп алырға дейеш біз, бізнің яхуди қардашларымыздар. Яхуди бірсі үшсе емі, тартып шығара кімді көре емі, яхуди емі. Бізнің татар қардашымызда міне шулай қалқып шығып, өзі шекілілеріні батырмаса, әлбетте енді біз енді бек зор, күшілі, батыр, халық болырық, хәм бүтін дүнияға танылған болырық. Міне шоңа көреде қызғанышқа қаршы міне әкейм әлі мен шит түбәкте болғаш, анда шымды фикір ерей. Міне шит түбәк қайсы түбәк әлі? Шит түбәк сөйтіла өркәсі. Міне үш татар жиылса дей, дүрт өзәк келіп шығады. Бір өзәк құрыр үшін, бір әліп үшілер үшін, дүрт өзәк келіп шығады. Міне қызғанышқа қаршы бұл біздің шеріміз, ауруымыз, әлбәтте енді міне нендейді бір өзі біздің милли идеясы келіп шығып, шул бізіні бірләштіріп, қалқытып шығарсайды қалық бұларағы. Бұл әлбәтте енді 21-ші ғасырда бір хешексіз кенет күні өсеш болар еді. Әміңа қадар бірінші каналының голосында қатнашқанша, сен аңдай зор ихтибар бар еді ме? Білесіз ме? Бұрасығына бар еді, шулай көп түгіл. Бек көп кішілер қарайлар бірінші каналыны, телевидение кішілерді, газет кішілерді, бітінісі қарадылар да, анарсын әбу эпопея башланды. Әбу сенің ішкі қаратыңа тәсір етмеді ме сен тігі?
журналистлардан каушап калмадыңбы? Сен алардын кабыл итерге азыр идиңби? Кабыл итерге азыр идим. Я бик кыши интервьюларны берерге. Мен бик көп мына бу интервьюлардан билим алам да, үйренем да. Татар тилим менен шымара башлады. Сені қараушылар, сені көрушілер енді шулай қиялана тұрғандар бірінші каналда ма, ТМВ каналында ма, татар каналдарында ма шығыш жасап өздерін көрсетірге. Міне сен оларға не тілек айтар едің сенің кібік оңышқа ерішсіндер үшін? Міне, білесіз ме, менің әті біріншіден айта еді, оқырға керек деп. Хәм, міне, бірінші канал сәхнесіне шығырға, анда міне, нендедір дулкынлану хиссе керек те, не керек ме де, бір яқтан енді хам үшінді нендедір батырлық та керек, хам оқырға, білім алырға, хам вокалда яқтан бик көп ішлерге керек. Әміне, сен өзіңне дини милли ғайлада тәрбиеленген қыз боларақ, Құдайдан нен тілектер сұрайсың сен? Құдайдан, міне, біріншіден енді сіз айтыңыз, міне, біріншіден Құдайға рахметлеріне айтасы келе, не намаз оқырға, Құдай өзі берер нәрсе сеніміне керек, өзі берешек. Сен ең мүхімі намаз оқы, хәм Құдайға рахметлеріңне айт. Татарлары нендей етіп көз алдына кетірейік мәселі? Татарлар бик күшлі халық. Жыр білен күшілене алар ма алар? Әйе. Міне сен нендей үлес кіртесің деп ойлайсың татарларға? Хәм башқалар да шулай үлес кірте алар, міне сен бірінші каналға барып татарша жырлағаның. Аннан соң тағын кіші анда барып жырлай алар ма екен? Мен ойлым алар деп, тілек кіне керек.